9 pwynt allan o 9 a dechreuad cadarn I Hwlffordd, ond maen nhw dal I ddisgwyl I buddigoliaeth gyntaf gartre tymor hwn. Danny Williams yn rhydd yn y cwrt Cosby ergyd gyntaf. Ac mae'n arbediad da gan Rushton yn y gol. Ie, Ramsey ddim yn y gol. Rushton oedd o isio arbediad gynnar yn y gêm a mae'n cael un sy'n reit awdd iddo fo. Danny Williams oedd o'n cael yr onglan iawn I fynd reit ar draws y golwr yna ddo. Y tafliad yn chwilio am Correa. Correa Williams tu fewn iddo fe. Mae wedi ennill tafliad. Bala yn edrych I gyflymu pethau. Mae gan Smith. Smith Venables ar y postyn pella. Tuag at Venables. Mae'n mynd dros ben y gol geidwad ac yn taro'r bar. Wel, croesiad oedd I fod, oedd o'n mynd am y gol bendant, ond mae'n just, sydd wedi bod yn ffliwc fysa. Mae'n just taro'r traws a mynd o'na. Chydig dros 10 munud wedi chwarae. Summerfield tu fewn at Lewis at Williams! O, can tynnu ergyd heibio'r postyn. Cyfle eiraidd i'r prif sgoriwr, doedd e ddim yn cam sefyll, Malcolm. Chwarae campus gan Hwlffordd, werth I weld Lewis efo'r bel na. Mae'n troi arni a mae'n just llusgo I dydi. Mae'n llusgo'r bel, mae'n meddwl ella bod yn cam sefyll. Midl o jyst I canolbwyntio ar, hei, gyda fi gymaint amser fan hyn, codi pen hyd nod efo'r amser a pasio I fewn i'r gornel, pasio'r ystod. Ie, Hwlffordd yn cael y gorau o'r meddiant yn I hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Yn credu byddwn ni wedi disgwyl na ar ddechrau'r gêm, Malcolm. Na, sa'n ni ddim wedi credu hynny. Bale hir arall, I ryddhau Wilson. Wilson yn y cwrt Cosby. O'r bediad da arall gan Rushton a Danny Williams a Jack Wilson yn cyfuno unwaith eto I greu cyfle clir I Hwlffordd. O, am bel. A ti'n gwybod be, mae'n codi ben yma un. Codau! Na, mae'n mynd ar y llawr. Mae'n bwnsio yn garedig, codau dros fo. Mae gynnu fo'r gallu I wneud hynny, a fydd o siomedig bod wedi trio mynd ar y llawr. Croesiad mewn, Correa! O, heibio'r postyn. O, cyfle gorau'r Bala yn dod wedi 5 munud ar hugen. Y croesiad o'r chwith, y peniad gan Correa. Fel blaenwr fan hyn, ti di amseru dyrediad, ti llath o fan amddiffynwr, ti defnyddio'r pwyr ar y croesiad, na'r cysylliad cywir. Canolbwyntio ar hynny, mae'n gol. Evans, Will Evans, at Venables, a mae'n drosedd arno fe gan Alaric Jones mewn safle peryglis iawn. Gwych gan Venables. Mae'n nath o just signo Jones I fewn, neidio I mewn, I'm angan. Ydy Venables yn gallu gweithio'r golwr fan hyn. Mae Leslie yno hefyd a trod chwith. A Leslie sy'n hi am ar arbediad yn un campus gan Turner. Ochr e y gol ie, ond yn taflu hunan i'r dde ac yn wych gan Turner. Wow, hwnna'n mynd dacl gret. Lewis yn ei lledu ddi, eto at Wilson. Crysau glas yn llifo mewn Williams! O, rwyd ochr. Y rwyd ochr. Y croesiad gan Wilson. Danny Williams yn cyrraedd y bêl gynta a cerdyn melyn. Am y dacl gan Leslie yn ganol y cae, fi hwnna. Ti'n gwybod beth, mi doedd wedi sgorio fan'na, efo a ddeir posti gynta, gwybod ddim wedi gyrraedd y bel gynta, mae oedd just angan cadw I lygad a cadw ben dros y bel dda. Cymaint o fygythiad yn yr awyr. Chwaraewyr y Bala. Venables yn rhydd a Venables yn penio dros y bar. Y tro cynta I ni weld e'n codi yn glir o'r amddiffynwyr. A Scotcher oedd yn farcio fo, dwi'n gwybod pam, ond fo sy'n bell oddi wrtho fo. Mae Venables cael hanner lladd, mae'n gwybod mae'n mynd I giro I gyntaf, mae'n mynd I gyrraedd I gyntaf. Mae o flaen y bel dibi bach dydi. Smith. Chwarae da gan Leslie. Leslie yn chwilio am y bêl hir tuag at Correa unwaith eto. Mae'n torri'n garedig I Evans. Will Evans ar ei drod dde. Cyfle mergyd. Turner yn cygafel yn ddi. Mae'n gyrraedd canolbwyntio byw eich fwy ar ei droed ded ydi. Mae'n I weld da unwaith mae'n taro I fewn i'r ddeiar. Mae'r nerth I gyd I mynd o'n I. Smith ar tafliad te. Leslie. At
Mendes yn ergydio bell o modfedd i heibio'r postyn a mi gath i gyffyrddiad dwi'n meddwl gan y gôl geidwad. Mae Mendes di tharoi yn berffaith a mae'r dyn mawr yma di cael hyn ar draws y gôl i wneud yr arbediad. Campus ganddo fo. Y gwir mawr yn paratoi i roi pwysau ar y gôl geidwad. Mewn mae'n Jones gan Jones. Neb yn cyfrifoldeb. Ac yna, a dwi mewn. Mae allan am gic gôl, dwi'n meddwl. Pete yn cymryd yr ergyd ar. Mae mor acos iddo fo. Mae'n wneud yn dda i ddisgyn arni. Mae'n wneud yr arbediad cyntaf. Mae dal i mynd i ddwylo fo. A mae'n lwcus efo'r ail. Yr ail gic dydy bod ti'n mynd heibio'r postyn. Bas ymlaen, chwilio am Wilson. O, na lawio fanna oedd. Yn erbyn Anthony Stevens. O, yndi, mae hwnna bendant. Mae'n symud i fraich at y bel. Rushton yn cael ei wal yn iawn. 4 yn y wal. Scotcher dros y bel. O, taro'r postyn i Hwlffordd. Cyfle cynta yr ail hanner i'r tîm cartre. Scotcher yn neud yn wirthiol i godi'r bel dros y bar a mor anlwcus. Sgil anodda yn y gêm i wneud hyn, coelwch chi fi, a mae'n cael... Mae'n nid i edrych mor hawdd ydi, a mae bob dim bron yn gywir i Scotcher. Cyffyrddiad hyfryd gan Henry Jones. Cyfle i groesi mewn at Evans! A mae Evans i sgorio! Gwych gan y Bala, ond yr eilydd Henry Jones yn creu yn gampus. 6 gôl y tymor i Will Evans. Tor calon unwaith eto i Hwlffordd. 10 munud yn weddill ar ddôl y bont. Hwlffordd dim, y Bala 1. Fydych chi mo'n cadw chwaraewr o safon Will Evans wedi ddangos i ni tymor yma yn ddistaw am mor hir. A dyna ddigwyddodd Henry mor dda, chwarae'n dau tu mewn, wedyn gwybod a dall a darllan rhediad i'r postyn cyntaf a unwaith ti di ymroi y rhediad cyntaf yna, mae wedi gweld Will Evans, mae wedi ymroi y rhediad, mae o'n gwybod. Just rhyw chwipio ar draws efo'r droed dena, mae mhen i drosti, cadw i lawr a mae mewn. A dyna beth mae'n neud, clinical. Ymateb Colin Caton o'r diwedd, mae'n siŵr o fod yn dweud. Ydy Hwlffordd yn gallu taro nôl. Shepherd. Wel, ath nhw ar ei hôl i, yn gynharach yn y tymor yn erbyn y Bala, cofia. Lewis yn chwilio am y rhediad gan Wilson. Mae'n torri at Jones. Jones ymyl y Cwrt Cosby. Jones heibio i Pete. Yn defnyddio i gryfder mewn y Cwrt Cosby. Parhau i fyd. Mark Jones! Reit ar draws wyneb y gôl. A neb yno i'w gorffen hi. Rhediad da gan Jones. Griffiths. Y rhediad gan Jones. Jones yn bwydo Wilson. Wilson i Hwlffordd. A mae dinion i'r sgôr. Jack Wilson unwaith eto yr arwr i dîm Wayne Jones. Ac yn erbyn rhediad y chwarae yn yr ail hanner. Mae'r adar gleision yn gyfartal. Yn y funud ola 1 o'r 90. Hwlffordd 1, y Bala 1. Ti'n gwybod be oedd o mwy cool na fi, oherwydd o'n i'n meddwl bod o'n mynd i gymryd ti ar y cyffyrddiad cyntaf. Mark Jones yn pasio iddo fo yn y diwedd rwan. Cyffyrddiad, ond mae bron yn mynd oddi wrth fo, ac oddi wrth y gol, ond rhyw ffordd i gilydd mae'n cael ei droi drowti, a just cael ymdrech i mewn, canol y gol, Rushton di symud yn barod, a mae'n glanio yn y rwyd. Lwcus, ond mae'n cyfri. A dyma'r taflegryn diweddara gan Wilson. Mewn â hi, Pemberton yn codi. Allan mae'n mynd, ond at seren y gêm, Scotcher. Scotcher braidd yn fyr oedd i Wilson, mae'n gwneud yn dda i'w chadw i. Scotcher at y postyn pella, nôl gan Jones! Ar arbediad gan Rushton, a mae'n gic gornel, a Hwlffordd sy'n gorffen cryfa. Wel ia, oherwydd y gol na, sut mae'r momentum yn just ar tempo'r gêm yn symud mor sydyn. Mae hyder gol yn rhoi gymaint i chdi, ti ar y cam cyntaf na, ti ar y droed, ti ar y bodiad y draed barod fel oedd Mark Jones. A chwiban ola David Morgan o'r noson ddramatig yma ar ddôl y bont. Mae wedi gorffen yma yn y gorllewin. Hwlffordd 1, y Bala 1. Oh, Wayne, what are the emotions at the end there? How do you sum that one up? Pleasing in the end, to be fair. I think it was no more than we deserved. Game could have been out of sight half time had we taken our chances. I think it was 3 or 4 one-on-ones. But
you know, a bit scrappy second half, you know, in terms of our possession and our movement. But, you know, the last 10 minutes then we had a right go, we tactically changed it, and thankfully we got an equaliser. We weren't good enough in the first half. We looked tired, jaded, looked as though we'd had a 4.5 hour coach journey here. But no excuses, we did better in the second half. We thought we got in good enough opportunities to have killed the game once we went 1-0 up. You know, Lesbo's got in a couple of times, Chris, and we just haven't completed that final pass. Henry come on and did really well, and then you get the second goal and then the game's over. But the defending for their goals poor from our point of view. You've mentioned it did really feel like a game of two halves. What do you feel that you had to change in the second half, because you dominated it? We just livened ourselves up a bit. We just looked tired and jaded and just affected one or two things at half time, and then we had a lot more life about us, dominated the second half, but you know, just not good enough for the standards that we set. But it's a good point. Take no credit from them. They're a good team, and you know, it's a point away from here. Not many will come here and get a result, so you know, I'll take it, but not happy with the performance. We get into training on Tuesday and we go again next week. It's always a challenge when you play a top six side. They're a good side, they're fit, they're strong, but I think ultimately we did really well. I think we stepped up to them. I think we matched them physically. We weren't good enough for parts of it in the second half, as Wolves you just mentioned, but I think, you know, we've got a really good character in the changing room, and at the end it seemed to come through. Is that first home win coming now? Yeah, I don't think it's far away. I don't think it is. You know, I think, you know, to take 4 points off Bala, you know, this season is a massive credit so far. You know, we've gone now. I said it last week. We've become fearless, and I think if we keep plodding on and doing as we're doing, you know, I think we'll raise a lot of eyebrows.